never seh dat bout Shabba, mi rate him. Yuh understand? But through, yuh know, influence from other people who tell yuh, fi mek yuh feel like seh yuh powerful more than anything else. Yuh understand? So yuh and Shabba friends nowadays? Or dat from Well, mi and Shabba nuh have nothing, yuh know. And if yuh notice, if a bwoy chat bad bout Shabba, him haffi chat bad bout Ninja, yuh know, cause mi a go defend him, yuh know. And mi seh, mi can tell yuh dat I don't have a number fi Shabba, and I don't have a, I make sure seh I not even deal with internet, so I can't email Shabba nor nothing. Yeah. So it was that clash because of the breakup, or it was after that? You guys were friends after? It's after the clash cause the breakup, cause even after the clash, mi and Shabba meet down a thing deh, and the first thing Shabba hand mi a mi spliff fi smoke, and mi and him down deh a reason fi a good while. Yuh understand mi? Yuh have people who still who go round Shabba, who try fi belittle the friendship of Ninjaman and Shabba, because dem a look something from Shabba. Yuh have people who come round Ninjaman, who try fi chat something bout Shabba, fi belittle the friendship.